My people o, how una dey? My people, I dey greet una according to una time. Yul Edochie, my country people o, no be small thing. Yul Edochie don make one attempt. My people o, a lot of people don dey tell you, May Edochie say make e dey very, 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 very careful, as in extra careful, because of the way things dey go. My people, una know say court don restrict Yul Edochie from going to see im children. Make una forget that picture wey be say Yul Edochie bin post before. When he post, when he say he go visit im children for visiting day, na lie o, na watchy. Na old picture be that one. They say as me and una dey talk now, Yul Edochie no get access to that Ajah mansion. The court matter wey e be say dey go on. Una know say Yul Edochie bin don dey beg Queen May say make Queen May withdraw the matter for court. For where? Queen May no gree o. The restriction wey be say dem give Yul Edochie, say dem no wan see am near around that vicinity. Dem no wan see am because of the circumstances wey e surround how Kambili take kpai and May Edochie store wey e be say her store wey be say dem go burgle. So they were suspecting say since e be say Yul Edochie no know wetin e dey do, Judy Austin can hypnotize him. Before you know, e go go kpai im children finish. So to be on a safer note, to be on a safer side, na im May Edochie go carry restraining order. Restraining order. Say because the day wey be say Kambili kpai, Yul Edochie was in that house. He just came back from Enugu. He was even talking to the boy. They say no be im clear eye. Say the thing wey e be say happen to that pikin is from Yul Edochie and Judy Austin. So una know say Bible talk am say affliction shall not arise again. May Edochie even go Ebuka Obi church to go fortify herself and her children. Una dey see am so. So the court matter wey e be say e dey ground now be say Yul Edochie, everything, all evidence against him is very, very clear. So na just for the lawyer now to see how they go take conclude the whole matter. So my people o, as me and una dey talk now, Yul Edochie is a confused man. Na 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 na, small time e go beg May. Small time when e don reach Abuja, when Judy Austin don call am isi mmiri ji akataka ọfọ, that na the incantation juju name wey be say dem name Yul Edochie. Once dem don call am isi mmiri ji ọfọ, isi mmiri na im be head of water, head of marine wey e be say e hold the staff, e hold the staff of office. So as dem initiate Yul Edochie, dem even give am staff of office, make sure say dem give am staff of office, name am. So Yul Edochie now, once e just go step im leg for Abuja, kpam, everything about am. As una see this Yul Edochie so, e never too tey when e be say e go meet im senior brother, Lincoln Edochie, Link Edochie. E go meet am, tell am say abeg make e help am beg May. So even the May Edochie sef know say Yul no dey with im right senses. So May don forget everything wey e concern him and Yul. E no get any business with am. Im don decide to marry Judy Austin. May Edochie don decide to move on, focus on her life. Her own now na make dem just share the garri, make dem just tear the kpali, the paper, make Yul Edochie sign the divorce paper. You dey see am so? But Yul Edochie no wan sign divorce paper. How person, my people, how person go take eat im cake, have it? Now the thing wey e be say e dey ground now be say Yul Edochie go Lagos. Dem say dem sight am for the Ajah area there. Na im dem call police. Na im dem call police o. Na im police call Yul Edochie say dem no wan see am. Even the school wey e be say Yul Edochie children dey go now, the school wey the children dey go, dem give instruction for the school say dem no wan see Yul Edochie near those children. My people, even the school sef dem understand wetin dey go on, say man wey e be say e no dey in the right senses When he go follow another woman, all of a sudden, him senior son just slump, just go like that. Say anything can happen. So everybody is a suspect. Everybody is what? A suspect. And as una see this Yul Edochie like this now, e dey envy May Edochie. If he decide to do anything wey be say e go make am, to make Yul, una know say dem try to silence May. Dem try to silence May. When dem see say the way dem plan the whole thing, the thing no work out. Dem think say as dem do, as Yul Edochie come announce Judy Austin, May Edochie go come dey cry, e go come fall under depression, e no go fit come outside, im star no go shine. Then little did Yul Edochie know say, ah, na this woman star now dey take shine before. So I cover this woman. Now, una don see the way the whole thing be now. As Yul Edochie, as May Edochie, as May Edochie and Yul Edochie, dem no dey marry again. Una don see am now. The difference is clear. Everybody don see everything. Everything is well clear. Say na the person wey be say the whole thing, when e be say e get that mantle of leadership, mountain of power, mountain of greatness, and mountain of riches, na May Edochie. Una don see the difference now. So the May Edochie success, e dey finish Judy Austin and Yul Edochie. Make una ask me now wetin Yul Edochie go find for Ajah, for their street. Place wey dem don warn am say dem no wan see am, make e no near there. They've told him not to near the house. When dem come, after dem don tell am say make e no near the house, una know wetin Yul Edochie do. When e come back, now e come dey say the place where those ones dem dey, no network. Say no network, say na im get network. Judy Austin start to dey praise am, make e for no dey depressed. My people, no be small thing o, no be wetin person no go see for this life. Wetin we dey pray be say, make God no let us marry our enemy. So as me and una dey talk now, Yul Edochie, he does not have access to the children there. E no fit near Ajah mansion. E just floating. E no dey happy, my people. If una see Yul Edochie, Yul Edochie don finish. Yul Edochie is a goner. E no dey happy at all. No single happiness in Yul Edochie. So my people o, na this one now I say make I come let una know. How una see this matter? Wetin una think? Abeg, make una leave una comment for comment section. I go dey bring una more updates. Una have a nice day. Bye.